Hadirin kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, untuk ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Faqih Ali dari Pondok Pesantren Sabilal Muhtadin, Pasir Putih, Situbondo. Kepada beliau kami persilahkan, dan juga acara ini akan ditutup dengan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alladzi an'ama 'alaina bi ni'matayil imani wal islam, wa hadana bi sayyidina Muhammad alaihi afdhalus shalah wa azkas salam. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khairil anam, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ma damatil awqatu wal ayyam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumil qiyami waz ziham. Amma ba'du. Sadhâjâ para kiyaè, para ustad, para ghuru ngajhi, para tokoh-tokoh masyarakat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kong-langkong akhin fillah Kiai Haji Muslim sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para kiyaè, sadhâjâ panitia, kepala SDN, Taman. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Bapak Kepala Dhisa, sadhâjâ para pejabat, sadhâjâ hadirin, hadirat, para rabu, para tarètan sè samè bhâdhân kaulâ cintai. Alhamdulillah wa syukru lillahi ala ni'amillah. Malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ètakdir hadir dâ' ka ka'ènto tempat kaangghuy arang-sarang mamperingati, mengenang peristiwa sè èlampa'aghi bân Kanjeng Nabi sè anyama Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajjân panjhennengngan mungkin paya, kaso, capè' hadir ka'ènto, sobung laèn panjhennengngan ta' andi' niyat kecuali nyarèya ridho'en Allah, bân nyarèya ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi, pangajiyân sè aèssè èlmo, sè aèssè dzikir, sè aèssè shalawat, du'a, munajat, nèka èkoca' kebbhun sowarghâ. Panjhennengngan hadir ka pangajiyân, asal èssèna pangajiyân nèka aèssè dzikir, nga'-maènga' abâ' ka Allah, nga'-maènga' abâ' ka akhèrat, nga'-maènga' abâ' ka sèksaan Allah, ka sowarghâna Allah. Terros è dhâlem tempat ka'ènto bisa aèssè èlmo sè ngolowaghi abâ' ka ridho'en Allah, èlmo-èlmo aghâma bân sapadhân, kennengngan ghânèka ènyamaè kebbhun sowarghâ. Mèlana Rasulullah pernah adhâbu, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Mon bâ'na ajhâlân pas tapangghi kalabân kebbhun sowarghâ, farta'u, maka alombârâ bâ'na. Nèka tanpa èkanèyat panjhennengngan mèyos lalu bâdâ tempat-tempat pangajiyân, iyâ torè pakon akompol. Mator sahabat, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Kebbhun sowarghâ ka'ènto ponapa? "Majalisul ilm wa majalisul dzikr," majlis-majlis èlmo, majlis dzikir, majlis sholawat, sadhâjâ ghânèka sè èmaksod bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi panjhennengngan mangkèn bi' kaulâ nèka akompol neng sèttong tempat, walaupun sè tampa' nèka halaman, sè tampa' nèka lama', tanèyan, tetapi hakèkatta kebbhun sowarghâ. Sè paddhâng pajhât bânnè, coma hakèkatta kebbhun. Lè orèng nèka mon pon bân Kanjeng Nabi èdhâbuin pakon aoman neng kebbhun sowarghâ. Lè, pola-pola, ghu'-agghu' bilâ matè ollè kebbhun-kebbhun sowarghâ. Riyadul Jannah nèka neng dhunnya bâdâ duwâ', tarètan. Kebbhun sowarghâ neng è dhunnya nèka bâdâ sè pinda-pinda, bâdâ sè ta' lè-ngallè. Sè pinda-pinda nèka pon pangajiyân Mi'raj, pangajiyân Maulid, atau pangajiyân-pangajiyân rutin. Sanaos sobung sè acaramah, ghun pangajiyân. Ta' acaramah, aèssè dzikir, ghun majlis. Kebbhun sowarghâ. Aèssè sholawat malolo. Ghânèka èkoca' kebbhun sowarghâ. Lè, sè apinda-pinda nèka pangajiyân-pangajiyân. Bâdâ sè ta' pinda-pinda. Kennengnganna pagghun bâdâ neng è Madinah. Dâri dâlemma Kanjeng Nabi ka mimbar, paimaman ghârâ, ka mimbarra Kanjeng Nabi nèka èkoca' kebbhun sowarghâ. Samangkèn, dâlemma Kanjeng Nabi lambâ' sè ètempadi bân mimbar nèka pon dhâddhi sèttong lingkup nyaman Masjid Nabawi. Mandhâr-mandhâr, setelah empèyan bi' kaulâ lebur ka kebbhun-kebbhun sowarghâ sè anjangsanan nèka, mandhâr bân Allah èpadâpa'a ka kebbhun sowarghâ sè ta' lè-ngallè. Kebbhun sowarghâ sè ta' lè-ngallè nèka ca'èpon mon adu'a ghâmpang ètarèma bân Allah, mustajabah. Samangkèn ghi' ta' dâpa', toghuwi nèka ghâllu. Mandhâr padâ dâpa' kabbhi, amin, Allahumma. Mangkana kaulâ yakin panjhennengngan nèka makè pon katondhu, lesso, lempo, ta' kèra molè polana kebbhun. Nah, lempo nèka jhâ' dhi'-andhi'na rèng ngajhi. Mon rèng ghuludruk, ghâruwa tadâ' carètana rèng tarongghâ' sobung. Katondhu tareddhep sobung. Orkes, nah, polè orkes abhuk-ghâlubuk, ghâruwa. Sobung sè katondhu, mon nga' mangkèn nèka molaè ghellâ' bânnya' sè pon kocor. Patoju'en pon ta' tao asèsèpa', ghâruwa. Èngghi napa èngghi? Mèrèng, ngalajhât, nèka na. Ajhât cobâ'ân rèng ngajhi nèka katon orèng entar ngajhi panèka pajhât lempo, ta' mèlè sè anom ponapa polè sè seppo. Ta' mèlè sè koros, ponapa polè sè, ai, ma' cerdas nèka. Lamon pendhet asèla, ya torè aobâ. Alhamdulillah. Torè polè, orèng entar ngajhi panèka pajhât. Ta' mèlè sè anom, Ponapa polè sè ta' mèlè sè koros, ponapa polè sè, cè' nyamanna lè ngoca' sè lempo. Sè dur-dur ghârâ masèngkè. Lamon pendhet asèla, ya torè aobâ'â. Oh, sholli, sallim daiman. Mada sholli, sallim daiman. Wal ali wal ashabi man hada, wal ali wal ashabi qad wahada. Lempo jâgâ. Mon pèra' dâri asèla ka atèmpo ta' masalah. Ngonjhur pon ta' ponapa. Pon bânnya' sè ngonjhur nèka. Pokokna pon ta' aghentang, nah. Mon sampè' aghentang, mara pèndheng, nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, alhamdulillah, pon mandhâr èlanga lempon, amin. Bânnè ghun sè ngajhi, makè sè nèko mè' kadhâng katondhu kèya, nah. Nèka jhâ' rèng pèssèt pon la ujiyân cobâ'ânna. Moghâ-moghâ èsapora amon sala ka Pangèran. Thank you, non. Hadirin hadirat, para rabu tarètan sè bhâdhân kaulâ cintai. Ampon lastarè sabâgiyân èterrangngaghi sareng tarètan Kyai Haji Muhammad Muslim soal Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang intin nèka sholat, intin, tapè kan bânnya' kaètanna. Conto, Kanjeng Nabi nèka neng parjhâlânan Isra, nèka tapangghi bân sèttong tatamennan. Tatamennan nèka sè ètamen mangkèn, tombu mangkèn, abuwâ mangkèn, èpolong mangkèn, tombu polè buwân, polong polè terros ta' bu-ambu abuwâ. Nèka tamtsil, parompamaan, èparèksanè bân Malaèkat Jibril. Ajunan ngaghâli ponapa ka'dinto Muhammad? Bâdâ tatamennan ètamen, tombu, abuwâ, polong, abuwâ polè terros ta' bu-ambu. Ghânèka tamtsilla ibaratta orèng sè ainfak fi sabilillah. Sèra orèng sè aberri' bhântowan, baik tenaga, pèkkèran, harta, jabatan, kaangghuy kapentingan nolongin aghâman Allah, maka orèng ghânèka padâ bân orèng men-tamennan, sakalè abuwâ èpolong terros ta' bu-ambu, abuwâ terros, polong, tombu polè, polong, tombu. Artèna ghânjhârânna ta'. Conto, panjhennengngan aparèng tana sakothak ka masjid. Nèka terros ta' bu-ambu, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila, fi kulli sumbulatin habbah." Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Contona orèng sè ainfak fi sabilillah, nèka para tarètan padâ bân mèyan namen sèttong bighin jhâghung, ompama nèka jhâghung otabâ napa padi, sèttong sè ètamen sabighi sala'as, lalu tombu. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dhâddhi sèttong tombu pètto', pèttong bulir, sèttong bulir aèssè 100. Maka sèttong-sèttong bighi nèka padi bisa dhâddhi tombu pèttong. Artèna mon panjhennengngan ainfak fi sabilillah, obâng 1000 bisa ollè bâlessan dâri Allah 700. Dhâri 1.000, mon 10 kalè nèka 7.000. 10.000. Mon sampè' 100 kalè, 100.000. Mon 700 kalè, 700. Dhâddhi panjhennengngan asadhâka 1.000, hakèkatta panjhennengngan terros èparèngè ghânjhârân 700.000. Mon sampè' 100.000, 7 juta. Mon 7 juta, 7 miliar. Ghânjhârânna rajâ. Coma panyakè'en rajâ èman. Mon è bâri' bessè nèka èangghuy bhârâng teppa' 1.000 kadhâng-kadhâng èman. Èbâghiyâ ka masjid, 2.000 èman, 1.000 èsabâ'. Andi' 10.000, 2.000 èsabâ'. Èman ghânèka panyakè' cer. Mandhâr-mandhâr èbuwângnga cerrè' nèka, tèngghi, non. Oh, jangankan kaangghuy èangghuy fi sabilillah, kadhâng èangghuy èbâlânjhâ'ân binè nèka èman. Èkabâlânjhâ'â sakalowarga kadhâng èman. Nèka panyakè' pajhât. Moghâ-moghâ èbuwângnga sèfat cerrè', èghântè'ana sèfat lam. Empèyan andi' harta nèka tarètan sobung parlowan mon ta' nambâi lambâ'. Èngghi napa èngghi? Andi' harta bânnya' tapè cerrè'en santa', kan ta' dhâddhi ghânjhârân. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salat, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Andi' harta tadâ' parlona, mon ta' nambâi lambâ'na. Allah, Allah. Andi' harta bânnya' rogina, mon nambâi kacerrè'anna, mon nambâi kacerrè'anna. Salatul, salamun ala Taha Rasulillah, salatullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Lakè soghi tadâ' parlona, mon ta' lambâ' ka binèna. Allah, Allah, Allah. Lakè soghi tadâ' parlona, mon ta' lambâ' ka binèna. Allah, Allah. Lakè soghi bânnya' rogina, mon ghun mangennes binèna, mon ghun mangennes binèna. Salatul, salamul ala Taha Rasul, salatullah salam ala Yasin Habibillah, ala Yasin. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi orèng nèka bân Allah bâdâ sè èparèngè harta. Bâdâ sè bânnya', bâdâ sè sakonè', bâdâ sè ghâmpang, bâdâ sè nyangsa. Dhâddhi, empèyan mon hartana bâk nyangsara, jhâ' manglo sèra-sèra, ghânèka pajhât tanènganna Ghustè Allah. Bâdâ sè lakon mang-dhâmmang pangasèlna rajâ, ghânèka tanènganna Allah. Bânnè soal cakang ta' cakang, iyâ, ngoddhi jhâ' molè'è sabân bân, mon ta' biru dâin. Bhunten, nakal ta' ollè, tapè berlebih-lebihan juga tidak boleh. Mon takèr molaè mètto arè alako, compet arè molè, napa ka bungkon tèdung, mètto arè alako polè, Dhâggi' compet arè molè. Ghânèka kan takèr bânnè orèng. Pajâgâ'ân sangatan. Ta' osa, tan lako nèka ta' osa takèr bi-kabbhiyâghi, normal. Ghi kapran orèng alako satengnga arè, satengnga arè. Marè dhuhur nambâi sakonè', tambâi. Asar ambu pon. Malem ambu alembur. Duh, nyor-nyor takerana. Ta' osa, orèng nèka mon pajhât soghi, asal normal bhâi soghi. Mon takèr bi' talebbi, napa polè sampè' ta' sempat abhâjâng. Bân ma' ta' abhâjâng, duh, mon mara engko' rè masa' mèkkèrna bhâjâng, jhâ' lako perret. Bâ sè nyoro merret sèra. Iyâ, mon mara engko' ta' cakang, ta' soghi, jhâ'. Lah, keyakinan sampèyan nèka sè ngèbâ ta' soghi. Jhâ' rèng sampèyan andi' keyakinan mon ta' cakang ta' soghi, berarti sampèyan apangèran ka cakang. Coba pangèran ka Allah, "Alako engko' mandhâr èkabellasana Pangèran, dhâri pangghâmpangnga." Nèka du'a. Sè ghellâ' du'a kèya, iyâ mon ta' cakang engko' ta' ngakan, potthon tabuno, ghu. Ghi, Bu, ghi. Sampèyan mon andi' lakè cakang ghâllu, jhâ' bâghi, Bu, ta' ètemmo robântan. Cambur bi' tabunna. Arèya orèngnga apa tabunna? Èkoca' orèngnga biru, èkoca' tabunna ghuli. Ghi, jhâ' ngabhunga sampèyan, napa polè èjhâk-ojhâk empon. Ta' lebur kèya èabâs tan pasaran. Bilâ pon bhusen kambessè lakè' pas bârâmma'a. Èdina'a. Nah, ta' ollè pas anu dhâggi'. Torè opènè, lakonè ngghi sè biyasa. Bukan karena cakang Anda kaya, yang pasti Anda akan semakin payah. Tadâ' carètana bâlâddhâng ngakan roti, sè biyasa ngakan kangkong. Allah, Allah. Tadâ' carètana bâlâddhâng ngakan roti, sè biyasa ngakan kangkong. Allah, Allah. Tadâ' carètana sè cakang masthè soghi, mon ta' palang tengngana, mon ta' palang tengngana kong. Salatul salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Nèka pedoman. Makè takèr sampèyan tengkonga tengngan mon jhât potongna talpos, ngghi talpos. Sè karna ghânèka sampèyan so'on ka Pangèran bhâi mandhâr èpaghâmpanga, mandhâr èpamangghiyâ, mon ta' bânnya' mandhâr narèma'a, mon bânnya' mandhâr rajâ'â sokkorra bân ngèlangngaghiyâ cerrè'. Nèka para tarètan, orèng sadhâka, orèng lambâ' nèka bâgiyân dhâri sokkor. Makè soghi mon cerrè' ta' èkaleburi kèya, tan. Ghi napa èngghi? Ta' lebur, tan. Sampèyan soghi, tapè cerrè', sèra sè lebur? Pangèran ta' lebur. Kanjeng Nabi ta' lebur. Dhâddhi, sakalè lagi kaulâ ngajhâk ka abâ' bân ka tan-tarètan, torè mon pon èparèngè bân Allah jhâ' rè'-cerrè' nganèka. Moghâ-moghâ bân Allah kita nèka ta' èparèngana andi' cerrè', èparèngana lambâ'. Amin, Allahumma. Toba' pon, lakè bhâi tarètan, mon cerrè', binèna ta' kèra lolo'. Lolo' ta' lolo'? Ta' lolo'. Tapè mon sè lakè lambâ', lolo' ta' lolo'? Bherri' 200 bân arè pon, mon ta' lolo'. Ghi napa èngghi? Lamon lakè lambâ' sè binè' lolo', binè lambâ' lakè lolo', kaè lambâ' nyaè lolo'. Nyaèna lambâ', kaèna lolo. Ma' takèr orèng, mèn, jhâ' rèng kocèng tao ka rèng lambâ'. Mon bâdâ kocèng, mèn, pas èberri'in dhâ'âr, èberri'in kakan, èberri'in jhuko', dâteng polè èberri'in. Mon sampè' 5 arè, alet-bulet kocèng ka empèyan, lolo ta' lolo? Ngoddi bâdâ kocèng ghâbbu. Dâteng polè ghâbbu. 5 arè, duru jhâu, buru pon. Bâ ma' buru bân, hu, bâdâ sè cerrè', wah. Sè la cerrè' bengngis. Biyasana rèng cerrè' ngaghâr waset. Dhâddhi makè kocèng tao ka rèng lambâ', napa polè binè. Mon pon 200 saarè ta' rèng lolo. 200 ya, wah, lolo. Haram lolo, makè ta' èolok nyaot. "Apa, Mas?" "Oh, sapa sè ngolok?" "Ah, jhân ko' bân lok-olokan ko' kopèng ding-ngèdingen." "Arapa, Dik?" "200." Coba 20 ta' patè ngèding, ta' lolo. 200 nèka lolo, mon 20 ta' patè. Èolok tello kalè nyaot sèttong. "Dimma bâ'na, Dik?" "Dik, Dik, apa?" Ma' ta' ngèdingngaghi, bânnè ta' ngèdingngaghi, kopèng rosak. Polana, Dik, korang vitaminna, tèya. 20. Ih, mon lakè lambâ' binè lolo. Dhusa apa lagi mèyan nèka? Ma' ta' tersinggung sè lakè nèka. Ghi' bilâ tèdungnga. Lakè lambâ' binèna lolo, sè nèka. Mon binè lambâ' kaèna lolo, Allah, Allah. Nyai kaè lambâ' nyaèna lolo, mon nyai lambâ' kaèna lolo, nyai lambâ' kaèna lolo. Tako' tersinggung. Cokop bâcaè kanto bhâi, pon. Lolo ta' lolo? Coba pon pèyan ghu-lagghu, ta' osa soro, ghâbâyaghi dhâng ghuring, ghuring apalotan, bi' kopi, bâgi ka sè lakè. Dhu, ma' lambâ' bâ'na, Dik. Lolo ta' lolo? Lolo. Mon ghu-lagghu èsaranga, buru karo. Ghi' buru ngoca' kopi, kopi, peddhek ghighina bân kopi. Ta' lolo, ta'. Mangkana ca'an hadis ghârâ bâdâ dhâbu, "As-sakhiyyu qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa qaribun minan nas, wa ba'idun minan nar." Orèng lambâ' nèka èkasemma'in Pangèran, èkasemma'in sowarghâ, èkasemma'in orèng, èkajhâuwin naraka. Dhâddhi, mon pon lambâ' lolo, Pangèran lolo, sakatangghâ lolo, naraka jhâu. Sampèyan onèng, anapa sampèyan mon èberri' kocèng ma' ta' endâ'? Coba berri'in kocèng 30, kambi-kambiyan, ta' kèra endâ', ten haram ta' kèra endâ'. Yâ, lè' engko' andi' budhu'en kocèng, èbâ sadhekkaaghi ka bâ'na. Enjâ', ta' osa, jâ'. Ta' endâ'. Apa anapa sampèyan mon èberri'in ajâm ma' endâ', tarè? Ma' takèr 30, duwâ'ân ètarèma. Ma' sè rajâ, du-budhu'en ètarèma. Anapa? Polana kocèng nèka cerrè'. Bilâ abudhu' ghârâ budhu'en èkèkkè' ètèngtèng ka bârâ' ka tèmor. Ca'an kaulâ dhusa pas sè ngala' abâ'en. Ma' takèr ètèng-kètèng. Padahal ajâm bilâ tellor ta' ètèng-kètèng, tan. È dinna' èpatarangnga ajâmma alonca' èomommaghi ka sampèyan. Sè bhuto tellor kala'. Bhuto tellor kala'. Bhuto tellor, tellor, tellor kala'. Lambâ' ta' lambâ'? Lambâ' sampè' bâgi ka sampèyan. Sè atellor ajâm, sè nyarè pakan ajâm, bilâ ollè tellor èkakan sampèyan. Mangkana sampèyan mastè endâ' mon ka ajâm, sèra bhâi napa? Nyambiyaghi ajâm, makè kaulâ èyaterrè ajâm endâ'. Sampèyan endâ', anapa? Polana ajâm nèka lambâ', tellor kala'. Tellor kala'. Soro la'-kala' malolo. Kadhâng kaè pon 3 arè ta' neggu' pèssè, ta' aroko' ghârâ entar kèya kandhângnga. Akotak sè tol-tol. Mandhâr bânnya'a tellorra bâ'na. Èyentarè ka patarangnga, alhamdulillah, ollè sasanga' rè. Bilâ èjhuwâl 1.500, 13 satengnga. Èkabelli roko' terubus ollè duwâ'ân. Mot-kelmotan kaènna. Kobâsa barakan sè tol-tol. Nyeppa' bulâ pon nyeppa', ngelnyot. Nyai ta' tarèma nyongngo' kèya, karna pon ojhân tello arè ta' nemmo jhuko'. Pola mè'a tellor kèya sè budhak. Alhamdulillah, atellor kèya sè budhak duwâ'ân tellorra. Tellorra sè budhak duwâ'. Sè budhak atellor duwâ'. Tarèma ghenna. Duwâ'ân tellorra sè budhak atellor duwâ'. Èkala' bi' nyai. Mellèya mènnya' ta' nemmo, kolop. Èkolpat, èkolpat, èkelmot bi' nyai. Mot-kelmotan nyai ngakan tellorra sè budhak. Sè budhak tellorra duwâ'ân. Nyaman tellorra sè budhak. Alhamdulillah. Nèka gara-gara ajâm nyai noro' mot-kelmo. Ngakan tellorra sè, sapa ngakan tellorra kocèng? Ta' kèra ten. Lambâ' mara ghânèka. Lah, nèka Kanjeng Nabi tapangghi bân orèng sè lambâ' ghânèka, ghâmbhârna orèng sè lambâ'. Mandhâr-mandhâr sadhâjâ nèka èpaghâmpanga bân Allah. Amin. Pèyan ta' èpanyangsara'a nyarè rejhekkè, bân jhughân ta' èpabingonga nyarè rejhekkè, niyatta pabhâghus, nyarèya ridhâna Allah, èghâbây sangon ibadah. Nèka niyat penting. Ta' osa sampèyan terro soghiyâ polana saèngan bân tatangghâ bân tarètan. Apa urusannya? Engko' èpasoghiyâ dinah mellèya sapèda anyar, ma' panas roma bârâ'. Ta' parlo ghânèka. Ta' ollè ghânjhârân. Marilah kita cari dunia, tapè ghibâ ka akhirat. Silakan sampèyan perkaya, usaha pabânnya' pon. Kaulâ bangga mon orèng Islam nèka andi' toko rajâ, saya bangga. Andi' perusahaan besar, makè perusahaanna kotel. Tapè rajâ engko', alhamdulillah, andi' pabrik apa? Biteng. Ta' masalah, ta. Makè pabrik ngono, makè biteng mon rasa pabrik. Ta' napa sampèyan kaya, kaulâ pèra' sè èpatoro' niyatta. Jhâ' sampè' nyarè dhunnya karna panas ka orèng, karna mao sombong, tapè karna nyarèya ridhâna Allah. Setiap orèng sè nyarèya ridhâna Allah, pas dhâddhi ghânjhârân. Sampèyan alako motor nyopir, niyatta sampèyan nyarèya ridhâna Allah. Karna èpakon bân Allah, "Wabtaghu min fadlillah." Sarè, usaha'aghi paparèngnga Allah. Berangkat nyopir bismillah karna Allah, terro ghânjhârân. Rajhekkè ta' osa kaniyat, mon dhunnya ta' osa kaniyat. Dhâggi' sampèyan alako ollè, èangghuy ka bhâghus. Nèka ridhâna Allah. Yang jadi pejabat, jabatannya èpanyarè ridhâna Allah, memudahkan dan melayani umat, ghânèka nyaman nyarè ridhâna Allah. Yang jadi kiai nyarè ridhâna Allah, bânnè nyarèya proposal. Nyarèya jhung bânnya'an santrè, bukan itu, Mas. Nyarèya ridhâna Allah lèbât aladhinè santrè. Bânnè nyarèya odi' ka santrè, sala itu. Jadi apapun sampèyan, sampèyan jadi seorang pengusaha nyarèya ridhâna Allah. Sampèyan mau jadi apa saja, nyarè ridhâna Allah. Atanè nyarè ridhâna Allah. Sè adhâghâng nyarè ridhâna Allah. Jadi pejabat ridhâna Allah. Apapun kerja nyarè ridhâna Allah. Atoko padâ. Bâ'na atoko parlo terro soghi? Enjâ'. jhâ' soghi rèya bânnè pèra' atoko. Bâdâ orèng ta' atoko soghi. Bâdâ napa tadâ'? Bân jhâ' engko' rèya atoko niyatta nyarèya ridhoan Allah, bân maghâmpanga orèng ètèmbhung ojhâ ontar mellè kasennènan, mon engko' bâdâ, règhâna tidak jauh beda, mellè ka engko' kan madhemmang orèng nyaman. Nèka niyat para tarètan. Ampèyan makè pas atanèya sakalè, anapa? Bân ma' atanè, engko' pola èpabhâjhrâ bân Allah, hasèl pertanian engko' terro ka Mekka'a engko'. Nèka bhâghus. Bânnè terro sombong-sombongan. Nèka ghi non ghi? Nga' ghânèka para hadir, para ajunan sadhâjâ, nyo'ona kita ka Pangèran nèka mandhâr èpateppa'a niyat. Dhâddhiyâ napa'a bhâi nyarèya ridhoan Allah. Oh, mon bhâreng ridhoan Allah, napa sè èsarèya? Ghânèka bhungkana pon. Mon ghun pèra' andi' pèssè ta' ollè ridhoan Allah, bânnya' orèng bânnya' pèssèna sajân bingung. Pèssè bânnya' tapè galau. Bilâ ghi' ta' andi' pèssè posang, bilâ bânnya' pèssèna tokar malolo bân sè binè'. Napa parlona? Èparèngè ghântheng, ghi' jhubâ' ta' masola, bilâ ghântheng masola. Napa artèna? Sambung parlon. Lakè ghântheng tadâ' parlona, mon ta' sayang ka binèna, binè raddhin tadâ' parlona, mon ta' ta'at ka lakèna. Lakè soghi tadâ' parlona, mon ta' lambâ' ka binèna. Lakè soghi bânnya' rogina, mon sajân tamba cerrè'na. Andi' lakè ghântheng, tapè ta' sayang ka binèna, makè ta' ghântheng arapa? Lakèna ghântheng kèng sè binè' patappor malolo, makè ta' lakè dhikana, wè. Sala sakonè' tar, ya, tar, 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 tar. Nyaot sè binè', "Pulangkan saja aku pada ibuku, ta' kellar katapokanna." Adâ' parlona lakè ghântheng. Tapè mon makè ta' patè ghântheng, apa polè ghântheng? Ka sè binè' sayang, mon acaca lembu', tanggung jawabnya besar. Bilâ ngolok sè binè' alè', bâlânjhâ lancar. Bâsa nèka, "Lè', Lè', apa, Ka'?" Si. "Ka', Ka', apa, Lè'?" Si. "Apa, Lè', palè' sè bârâmma?" Nyaman ta' nyaman? Dhu makè sè lakè' ghântheng, sè lakè' soghi, mon sè binè' èolok, "Da, da. Ya' lu da, ambu lu tao." Anèka. "Ya' lu da, ambu koto." "Mara koda, mara koto." Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sadhâjâ nèka ghâmbhârân dhâri sè èpangghi'i Kanjeng Nabi dâlem peristiwa Isra Mi'raj. Mandhâr soghiyâ sadhâjâ, amin. Mandhâr teppa'a niyatta, amin. Bilâ soghi mandhâr lambâ'â, amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nga' ghânèka kèya, binè nga' nèka kèya. Makè raddhin, mon ta'at kobâsa, sè la raddhin masenneng. Bilâ caca, "Lè', apa, Ka'?" Si. Kobâsa. Ta' theng-matettheng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Si. Kobâsa, makè bânnè kèyaè. Jhâ' ta' kodhu kèyaè nèka. Rèng tanè molaè dhâri sabâ, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mas, pon sadhâjâ ranta. Mon asèrama, èyatorè. Jheddhing pon bersè. Mon istirahata, èyatorè. Kamar tidur pon rapi. Mon mau makan, mau minum dulu, atau bagaimana?" Nyaot sè lakè', "Iya, kalau anu, makan aku lah." Nga' ghânèka lemma' nèka. Moghâ-moghâ nèka èparèngaghi bân Allah. Dâ' remma carana nèka kaangghuy ollè nga' nèka? Salah satunya torè jhâ' adhinggâl salat sè lèma bâkto. Sibuk anga' napa? Sholli. Rèpot anga' napa? Sholli. Usholli nèka penting. Ghânèka cangghâna aghâma. Matsalus sholati fid din kamatsalir ra'si fil jasad. Perompamaanna sholat è dhâlem aghâma padâ bân cèthak neng è bhâdhân. Nèka anggota penting. Lamon bhâdhân tadâ' cèthakka, kaulâ atanya, bâ' odi'â? Ta' kèra odi', ten, Bu', bâ' odi'â mon tadâ' cèthakka? Bu', sè ajâwâb, nah. Mon tadâ' cèthakka, bâ' odi'â? Mon bâdâ cèthakka, odi' ta' odi'? Sampèyan bâdâ nangalè orèng tadâ' cèthakka odi', bânnè orèng ghârâ din-dâdin. Mon orèng masthè bâdâ cèthak odi'. Mon pon tadâ' cèthakka, ta' odi', tan. Tapè mon ghun orèng tadâ' tanangnga, odi'. Kopèngnga locot dhu kalajâ, odi' ta' odi'? Èlong sompet bherri'in lobâng, odi' ta' odi'? Bânnya' nèka orèng. Soko salajâ kothol odi', kèng mon cèthak ngalto', lonyo-lonyo. Matè ta' matè? Lha, nga' nèka kèya dhâlem aghâma. Lamon orèng pèra' kal-nakal sakonè', ghi' odi' ghi'â. Tapè mon bhâjâng pon tadâ' sakalè, matè aghâma nèka. Mangkana dhâbuna Ghustè, "As-shalah imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Aghâma rèya cangghân, napa solat rèya cangghân aghâma. Sèra sè asolat berarti maodi' aghâma. Artèna mon ommat Islam nèka sajân bânnya' sè abhâjâng, aghâma nèka semakin hidup. Mon sajân bânnya' sè ta' abhâjâng, aghâma nèka semakin padam. Neng masyarakat kaaghâma'anna pas sajân lemmes, sajân lemmes, sajân lemmes. Kenapa? Karena bânnya' sè yatrukunas shalah. Bânnya' orèng sè ta' asolat. Mon jân bânnya' sè asolat, sajân odi' nèka. Sampèyan jangan berpikir, "Uh, kanto nèka sara kè kalakowan bânnya' sè ka Malaysia." Salahmu sendiri. Mon sampèyan noghuwi bhâjângnga masyarakat ta' asolat, abâ'na bhâjâng, rèng laèn èajhâk abhâjâng, èpamakmor nèka. Lambâ' Nabbhi Mosa alaihissalam pernah mèyos tarampok bân sèttong dhaèra makmur, ranao, hijau, kennengnganna nèka makmur. Anapa? Mator ka Pangèran, "Ya Rabb, è ka'dinto cè' makmorra." Satu saat lèbât polè pon kerrèng, pon. Buh, ma' pas aobâ ka'dinto. Èdhâbuwi bân Pangèran, karna orèng ghâdhiyâ nèngghâllaghi solat. Lambâ' ghi' jâdiyâ ommat ta' abhâjâng, makmor satèya pas ta' makmor. Anapa? Paparèngnga Allah nèka ta' pas. Èparèngè panas berlebih-lebihan. Èparèngè aèng berlebih-lebihan, kan bânjir. Ojhân talèbât, bânjir rajâ. Ojhân rang-rang, kerrèng tanan. Bilâ kerrèng tanan, ma' takras naghârân suburra. Orèng ngarèng-kerrèngan kèya. Coba pon Indonesia, 2 taon jhâ' paojhân. 2 taon saos mè' enta' kaojhânan Indonesia nèka, èngghi makè rèng-orèngnga ghârsang. Cè' nèka ghun bârâmpa arè ta' ojhân, ngèbul ta' ngèbul. Pas 2 taon, mon ta' nyompet èlok. Anapa? Mon pas Pangèran nèka aberri' ta' èpapas, ta' makmor, ta'? Ta' osa ngandhâllaghi Bali, Malaysia, ngambuwâghi Pangèran. Lèbât ngalakonè papakon sè aropa solat. Torè jhâ' thèng-ènthèngngaghi. Nèka penting. Jhâ' rèng empèyan bi' kaulâ nèka odi' ètanèng Pangèran. Odi' è kamma'a bhâi empèyan. Asal nyambhung ka Pangèran, insyaallah èjhâmin bân Allah. Empèyan mon abhâjâng ta' onèng ngoca' "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu", enten. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Dâ' ajunan abdhi dhâlem nyembhâ, dâ' ajunan abdhi dhâlem mènta tolong. Mon lancar empèyan nyembhân, lancar partolonganna. Iyyaka na'bud lancar, iyyaka nasta'in ngalo' nyor. Mon na'budun ta' patè mana, nasta'inna ta' patè ghenna. Sara bhâjâng nèng-ngèdingngaghi. Bâdâ masjid rèng-cerrèngan ta' èentarè. Ana' acerrèng alonca' bilâ Pangèran ghil-pangghilan lèbât masjid. Nèng-ngèdingngaghi. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon lakè ngolok, binè ngolok, apa masih? Bilâ san Pangèran ngolok lèbât masjid, "Hayya 'alas shalah," ta' nyaot. Sè la ta' nyaot, ta' nyander. Kadhâng sè adzan èpanglo, yâ, mon ta' rèng-cerrèngan arapa ra adzan. Dâjâna adzan to'-koto'a. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' kèra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jhâ' tèparanyè. Nyarè sè nyaman sowarana, jhâ' nyarè sè bu-galurbu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Yâ, tano, ten. Naghârâ ommat Islam ma' bânnya' adzanna bu-galurbu. La ilaha illallah. Mara ghâruwa. Kadhâng-kadhâng dâri ta' pajun masjid sampè' sè adzanna towa. Sè ngèdhikkèr towa, sè ngimamè towa, karna padâ towa bilâ abhâjâng camporan bâto'. Saayat bâto' sèttong, du ayat du bâto'. Sabhâjâng, "Bismillahirrahmanirrahim." Siyah. "Alhamdulillahirabbil alamin." "Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Alang ta' palang. Nyaot ma'mumma sè towa kèya, "Amin." Oh, rèya bhâjâng camporan bâto'. Èngghi cè' pon wa-towa sè ngodâ ta' ongghâ. Sajâna bilâ adzikir pot-lopot, "Rabbi zidni." Oh, Rabbi zidni ko. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal hataya. Si, hataya. Rabbi zidni lanjhâng jhângghuna. Lèbâr kopèngnga kènè' monyèna. Iyâ, rèng zidni. Sè teppa' ghâruwa zidni. Nyo'on tambâi kaulâ, Ghustè, mon zidni nèka nyo'on embi' zidni. Embi' zidni nèka lanjhâng kopèngnga. Lanjhâng jhângghuna lèbâr kopèngnga. Ranyèng monyèna kènè' bunto'na. Bilâ sambung, "Rabbi zidni," lanjhâng jhângghuna. Lèbâr kopèngnga ranyèng monyèna. Rosak ta' rosak? Mon sè mapan, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan maqbula." Kobâsa, èolok ka masjid ta' nyaot. Terro lembu', terro nyaman, ka Pangèran ta' atoro', lèbât dimma? Paham ghi, Bu', ghi? Empèyan makè aghuring nasè' bâdâ adzan, sabâ' ghâllu, pas asolat. Ghi napa èngghi? Nganèka bânnè, bân ta' abhâjânga. Hu, jhâ' ghi' buru adzan. Masalah. Sènga' pas ta' kacapo'. Arapa mon ta' dur-malandur? Iyâ, iyâ, jhâ' abhâjânga. Ghâruwa hayya 'alas shalah, iyâ torè sè abhâjânga. Napa parlo èterjemahaghi ka budi nèka? Hayya 'alas shalah, nyara sè asholatang. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, torè, anapa, perhatiyaghi sholat lèma bâkto. Sehat tadâ' parlona mon ta' èghibâ ibadah dâ' ka Pangèran. Nah, torè sè ta' sholat ya torè sambi nyo'on dâ' ka Allah mandhâr èpakowa. Amin, Allahumma amin. Jâgâ sholatta, karna sholat nèka pokok dhâri ajhârân aghâma. Empèyan makè ka Mekka 20 kalè mon ta' abhâjâng, ta' patè bâdâ ma'nana. Lebbi bhâghus empèyan ta' osa ka Mekka, kor bhâjângnga jâgâ. Amin, Allahumma. Ka Mekka tello kalè, kèng ta' abhâjâng sakalè. Bilâ ètanya'aghi nyaot, "Pèyan ma' ta' abhâjâng, Pajji, bâ'na jhâ' ro'-noro'. Engko' la marè entar ka bhungka'an, Cong. Mon bâ'na mèra nogguwi ranca'an." Dhâddhi, Pajji, ta' engko' ta' osa abhâjâng. Abhâjâng neng Mekka, Cong, saraka'at ollè 100.000 raka'at. Du raka'at, Cong, ollè 200.000. Mon 10 raka'at, Cong, ollè samilyar, sajuta. Mon abhâjâng sampè' 100 raka'at, Cong, ollè samilyar. Engko' omor ghi' buru 40 taon. Dhâddhi Pangèran andi' otang ka engko'. Ghânèka tegghu' dheng-candheng napa? Biyâr dâ'ina sanana. Sak-marosak aghâma. Sala ta' sala? Sala. Dhâddhi, bâgina pon. Makè ghi' ta' kellar ka Mekka, pokok toguwi masjid, asholat, asholat. Mangkana mon empèyan bâdâ sholawat-sholawat ghâruwa, kompolan sholawat nariyah napa bâdâ kantongè? Bânnya', anu bâdâ ghi? Ha, entarè ghâruwa non. Mon empèyan nakal sè abhâjângnga pola mè' barakan shalawat pas èparèngè kowat. Bânnè ashalawat soro jhâ' ashalat, enten tadâ' kèyaè nyoro ta' ashalat. Shalawat malolo. Pas ta' ashalat kan parcoma kèya. Bânnè kowat tambâ'â, Bro. Shalawat ta' sè ghighiri. Nèka maca shalawat, tettep ashalata. Ompama bâdâ sè ta' kowat, pola mè' èpakowat lèbât shalawat. Shalawat nèka obat anti galau. Shalawat sè ghighiri. Oh, shalawat malolo kèyaè rèya. Ngoddhi orèng soro shalat. Bâh, napa korang èsoro jhâ' pon ngapo'? Èsoro ta' èsoro? Molaè ghellâ' nèka jhâ' no abhânta di-ondi. Kan pon shalat. Iyâ, jhâ' ashalawat sopajâ ollè partolonganna Allah lèbât kebesaran Nabi Muhammad, empèyan èpakowat shalat nèka bânnè parsoalan ora'. Bâdâ sè ora'an theng-theng ka masjid ta' kellar, tan. Bâdâ sè pon towa, mangkat ka masjid. Bânnè soal kowat, bânnè soal èlmo, soal partolonganna Allah. Makè budhu mon èparèngè kowat, ashalat. Paham? Shalawat tettep shalawat, jhâ' shalawat. Obat anti galau. Kaulâ andi' dongèng kabâlâ ghi, nan. Lambâ' nèka bâdâ orèng lebur ashalawat. Tako'è sanaos ashalawat, ngènom kèya enten ta' pas ta' ngènom. Mon pon pelka' kora colo'en. Colo'en kaulâ, ta' ngoca' dhin biyânten. Sè kaulâ sè pelka'. Bâdâ orèng lebur ashalawat. Dhâri leburra sampè' acaca malolo, kan. Orèng rè ta' kèra ontong jhâ' mon ta' shalawat, parcajâ la. Shallu 'alan Nabi. Si. Orèng rè ta' kèra sajâ jhâ' mon ta' shalawat, ta' kèra ojrâ, ta' kèra ontong. Akhèrra orèng sè ngèdingngaghi caremmet. Sè ngèdingngaghi rèng Yahudi. "Lim, Lim, apa di? Bâ'na rèya ma' acaca nga' jârèya malolo. Engko' atanya'a ka bâ'na. Bâ'na ashalawat ollè apa? Ashalawat ollè apa?" "Bo, iyâ ta' ollè apa. Mon ta' ollè apa, ma' pal-pal bâ'na. Engko' rèya molaè ashalawat ta' èpasossa bi' Pangèran." Nèka bâdân kaulâ ètanya'aghi orèng, "Kè, empèyan ma' dukung-dukung nomer 2, ollè napa empèyan?" "Billahi, bulâ ta' ollè napè. Ma' ghi' nolongin-nolongin, bânnè nolongin nèko parjuwangan nèko." "Ollè napa, Kè?" "Ollè along-polong bân para kèyaè." Tadâ' ghânèka. "Yâ, kaulâ mon ta' ollè 100 ta' mèlè ten, Kè." Oh, monyong rè nya kaulâ nganaka. Bânnè soal 100, 200. Soal along-polongan nèka padâ bân sè ghellâ' ghâruwa. Bân ollè apa maca shalawat-shalawat malolo? Engko' molaè ashalawat ta' èpasossai Pangèran. Sèya, dimara bâdâ orèng ta' sossa. Ta' sossa jâ, èpaghâmpang. Akhèrra rèng Yahudi nèka nyarè cara. Èpatoro'è sello' orèng nèka pas èkèco'a. Sènga' ta' pas sossa rè-marèna. Dâteng, "Lim, Lim, apa di? Yâ engko' ro'-matoro'a yâ. Apa rèya? Sello', iyâ. Kala'. Èsabâ' è lamarina. Ollè du malem èkèco' bi' Yahudi nèka. Marè èkèco' èbuwâng ka tasè'. Mon satèya serbek bâ'na, Lim. Engko' ngonè'na sello', sello' tadâ', matè mon satèya, Bencong. Ca'na Yahudi. Dâteng, "Lim, apa, Di?" "Ko' ngonè'na sello', toju' ra patennang, jhâ' bek-serbek. Engko' ta' èpasossai Pangèran." "Oh, bânnè soal anu, sello' engko'." "Iyâ, toju' ghâllu. Tang binè ghi' amassa', ngakan ghâllu, dhâggi' kèbâ sello'en. Ta' aromasa nèka jhâ' èlang, tan." Tennang. Du parappa'na sè binè' maco jhuko' acerrèng sè binè'. Subhanallah. Bâdâ apa, Lè'? Bâh, arèya ma' pas bâdâ sello' è lem tabu'na jhuko'. Bâh, kemma, kemma, kemma. Èkala'. Ah, arèya masè sello'en Yahudi rowa, masè. Èbâcco, yâ, sello'en. Kalènger Yahudi. Bânnè ghun serbek, kalènger. Iyâ, bâ' ta' serbek ta' nè-dinah latihan matè rèya palèng. Mella' normal tanya'aghi, "Bâh, bâ'na ma' kalènger, Di?" "Bâh, engko' atanya ka bâ'na, bâ'na sello'en ma' bâdâ?" "Ma' tadâ'â." Nèng sello' sè bâdâ. Jârèya engko' kan pangandhâ iyâ, bâ'na sello'en èkèco', èbuwâng ka tasè', mon la ta' ètemmo bâ'na kan sossa. Engko' la ngoca' ka bâ'na, Di, orèng sè ahli shalawat ta' èpasossai Pangèran. Parcajâ, Di, kan bâ'na sè kalènger bânnè engko'. Nah, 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 nah. Ghânèka mangkana ca'na kaulâ, orèng nèka mon ahli shalawat berarti ngènom obat anti galau. Orèng nèka kan sè bânnya' segghut galau. Bhâreng sakonè' ajâm atellor, tellorra bâdâ ngèco', ngoso' kon. Jhâ' ghellâ' akotak, pas tadâ' sè kemma sè ngèco' rèya. Mara sara ghâllu rèng dhiyâ masa ellas. Tellorra ajâm sèttong, 2 arè ta' tèdung. Nyaman galau karna tellor èlang. Padahal bhâreng kènè' nèka. Bârâmma mon pas la kènè' èlang? Kan nger-kalènger. Bârâmma mon pas sè binè' matè, sep-nyongsep. Tapè mon orèng sè ta' serbek ta' nanti galau nèka. Segghudin mèn pabânnya' shalawatta, bilâ sossa èpaghâmpang è Pangèran. Binè matè, dhuli nyarè ghântè, ghenna' polè wana. Lakè matè, iyâ nyo'on ka Pangèran segera datang ghântèn, lakè anyar pon. Napa kaserbegghâ? Ana' matè, aghâbây polè, ollè sè anyaran. Napa? Ghânèka orèng lamon ongghu-ongghu asambhung ka Kanjeng Nabi, anti galau. Hi. Mon sampèyan tanya'aghi, apa obat anti galau? Shallu 'alan Nabi. Ashalawat ka Kanjeng Nabi, wah. Èngghi kaulâ shalawat bânnè shalawat nariyah, Kèyaè. Bâ ta' masalah. Shalawat napa bhâi, mèn? Ya Badratin ta' ponapa? Ya Badratim, ya Badratim min azakullah. Pokokna shalawat, wah. Sè penting ta' thang-dhingthang. Mon ya Badratim, aduh, ya Badratim. Ngene. Ghânèka ta' lebur. Ya Badratim minha zakulla kamali, madza yu'abbiru an ulaka maqali. Wa bikastana, wa bikastana. Mon ngangghuy, ya Badratim, aduh, ya Badratim. Nèka èngghi budhu. Makè shalawat Badar mon ollè ulang. Salatullah, salatullah, du salamullah. Nèka ta' nyambhung ka Pangèran, bânnya'an tek-tekkenna. Allah ta'ala tahdu Rasulillah. Oh, budhu. Bilâ narèk lopot. Aduh, pas dua-duaan. Mon ajhelling odi'na orèng pajhângan lopot ladhi. Jhâ' rèng athèk-calèthèk. Shalawat bâca, alagu shalawat ollè. Tapè sè man-nyaman, shalatullah. Nèka kan alagu kèya, tapè ngèbâ ka dâlem. Mon shalatullah, assalamullah, sè nèka. Salatullah, salamullah, ala Taha, Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, Habibillah. Karena bâdâ orèng karena laghuna sampè' nyambhung, bahkan sampè' nyapcap aèng mata. Bâdâ tadâ'? Ma' shalawat orèng ngèjhung, mon ongghuwân ongghu nyambhung ka atèna, ampon nangès. Coma aèng matana ta' ollè ghânjhârân, enten. Jhâ' ngèjhung. Ma' tèghâ bâ'na, Lè' Mas. Nangès kadhâng. Adina sèngko' engko' maè pamalarat. Nyapcap ta' nyapcap? Nyapcap. Nèka bânnè shalawat, napa polè pas ashalawat nyambhung ka Kanjeng Nabi aèng mata aghili, mon tadâ' Kanjeng Nabi engko' dhâddhiyâ apa? Ghânèka mèyan ollè ghânjhârân. Alako, alako. Torè abhâreng. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah. Bi ahlil badri ya Allah, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, Habibillah. Ollè alagu-lagu tapè sè nyambiyâ abâ' ka Pangèran. Moghâ-moghâ, tarètan, pangajiyân mangkèn nèka rajâ'â barokahna Isra Mi'raj, rajâ'â syafa'atta Ghustè, sè jhânggel èparèngana dhâddhi orèng ghus-bhâghus. Amin. Sè ta' asholat, mandhâr asholata. Sè pon asholat, mandhâr istiqomah. Sè rang-rangrang, mandhâr ghenna'a tanpa harus menghina orang lain. Torè areng-sareng nyo'on. Allahumma ij'alna minal muqiminas shalah. Amin ya rabbal. Rabbi ij'alna muqiminas shalah wa min dzurriyyatina. Amin. Asareng Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator kaulâ manabi lebbi nyo'ona sapora, korang jhughân mènta sapora. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum, Allahumma ij'alna wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atahu wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Rabbi ij'alni muqimis shalah, muqiminas shalah, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa tullabana wa talabatana min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wad dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.